sega tale e dua e vinaka. Na vakasaqarai ni marau kei na bula vakacegu era dau talevi Viti mai ki na vakawasoma na saravanua. E dina ni vutuniyau na nodra matanitu, rawa ni ra bulia na veika eso me ra marau ka vakacegu tiko kina. E levu e se sega ga ni vakacegu vinaka sara. Vakavuna me ra vaqaqara, ra wavokiti vuravura tu kina me ra qara na vanua ni gagade e vinaka, uasivi me ra mai vakacegu ka vakacagicagi kina. Ena noda Viti, e dua na vanua era taleitaka dau tawa vakalevu sara kina na matadra kei na yalodra na mua i ra kei Viti Levu ena yatu malolo kei na yasawa balabalavu. Na totoka ni rairai ni vanua kei na kena draki sa dau idivi ni veiyatuyanuyanu oqo. E levu vei ira na saravanua era sa rogoca, ra kila tale tiko ga na itovo vakavanua ena noda Viti. Era dau doka, ra rokova na veisoqoni eso e dau vakayacori. Ia e levu ga era lecava ni itovo vakavanua oqori e sema ka veiwekani kei na irairai ni vanua era guta tiko mai. E dua gona na itovo vakavanua na kena dau buli na turaga me veiliutaki ena dua na yavusa se koro. E dua gona na soqo ni veibuli oqo a caka e Yaqeta ena tikina o Nacula ena yatu Yasawa ena ika14 ni Jiune na 2008. Na yanuyanu o Yaqeta e viavia toka sara ga ena veimama ni yatu Yasawa. E kena koro tiko ga o Namatayalevu, sa dau cavuti tu ga me o Yaqeta ni koro duadua ga e tiko ena loma ni yanuyanu. Oqo na iotioti ni yanuyanu e a qai tawa ena veiyatu yanuyanu oqo ena yatu Yasawa. Era lako mai na qase, era lako sara, era biuta tu na yanuyanu oqo, era qai lako mai na neitou qase, era mai tiko kina, era mai tawana, era sa tiko kina edaidai. E a veimama tu, dua na veimama ni yanuyanu e kei Somosomo, dua na veimama ni yanuyanu e kei Nacula. Era sa lako mai na qase, era sa qai mai tiko e ke, keimami sa mai tiko kina na kena kawa edaidai. Ni sa tubu na kawa, sa vica mai na itabatamata era sa lialiaci tiko. Ni sega ni yaco na veika era vinakata me yaco ena loma ni koro, a mani caka na veivakasavasavataki, muria mai na kena nanumi me vakadavori donu na vanua. Na mana ni leda veinono vakaturaga ena leda veidela ni yavu. Tamani a ga boto i Yaqeta, tamani a ga boto i Nawavuso, i leda veinono vakaturaga i Viti taucoko qaro tu ga. Gauna kei dara donu ke, ena cedre na mana qiqa na sau. Inaki tu, i koya vakalou. Baleta na iVolatabu sa koya sara tu ga. O ira era sa turaga, era sa mai vua na Kalou. Ni sa dei na nodratou nanuma na qase na loma ni koro me sa na buli na ratu ni Yaqeta, a tuvai sara na kena soqo, buli rawa sara kina e liu na turaga ni mataqali Ovatua ena Vakaraubuka na ika13, me na qai bulia na turaga na ratu ni Yaqeta ena kena siga tarava, Vakarauwai na ika14. Keimami sa vakavakarautaki na yaloqu ena lai nono na ratu. Sa ni ko ra na vibulou ka ra sa no kecekece no koe. Sa ni mamu koe mamu sa na mai tola via vata no na lai nono na ratu. Mamu tevu via no ena roro nikua. Kai ko ra na kea momo na vibulou, kere sa vakatoko tu, kere vavakira ra ena roro nikua. Tabaka vinaka tiko noqu breakfast sara. Io, io. A buli gona na turaga ni mataqali Ovatua ena Vakaraubuka, na ika13 ni Jiune 2008. Ratou qarava na kena cakacaka na lewe ga ni mataqali Ovatua kei ira era sema ena loma ni mataqali, a vakadinadinataka kece tiko na vanua kei na lotu, kei ira na vakailesilesi eso mai na matanitu. Sa kerea me dua noda masu. Keimami cabeta e dua na gauna cecere na Kalou. Na gauna sa vakarau vakadaberi kina na itutu vakaveiliutaki na turaga na mataqali, Votua ena yakavi nikua. Na matamuni ena matai keimami na Kalou, keimami sa dabe vakalevulevu. Keimami vakadinadinataka na gauna vinaka oqo. Na sega ni lesu tale mai vei keimami. Ia sa yaco na Kalou me vaka na nomuni loloma. Keimami sa rokova na Kalou na nomuni loloma kei na nomuni vinaka. Keimami sa masu na Kalou ni yalovinaka. Ni ceguva na veiqaravi oqo. Ni vakatabuya mo ni vakarokorokotaki kina. Ni vakatabuya na Kalou me yaco kina na lomamuni. Ni vakatabuya Turaga me tu vata kei ira na nomuni kaukauwa. Oqo sa na masu ni vakararavi sa cabo vei kemuni ena yakavi edaidai. Ena yaca i Jisu ga na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Jisu. Sa nona lewe ni yavusa ko Nadua. Sa nona vakailesilesi vakamatanitu, tabana ni veitaqomaki. Na matanitu iTaukei. Ena siga vinaka nikua. Sa na koto na tamata ni Kalou. Siga nikua, siga kei na tataqusiqusi dredre ena leda vakasama. Ena vuku ni mai ceveli kei na taba ni veva vou. Ka toqai na kea wai ni volavola koula. Na kea sa mai cereki ke na du ena ledu vanua. Ra sa nona kea dra ena vuku ni dra vakaturaga na veibulou. Sa nona yati na inono vakaturaga i Wavuwavu. Na inono teteimata ni mataqali ko Votua. Era sa mai vakadinadinataki ni yano nikua na kea sa na mai matano na bilo ni mataqali ko Votua ena siga vinaka nikua. Ena vuku ni kea lai qaravi na itavi ni kea cereki Ka vakadudutaki ena itukutuku. A ra kolekoletaki voli mai eke na tuqwaqwa. A ra sa revayati. Na vuli e dua yavusa ko na dua. Me na cegu via ka vakalougatataki ni ko kei na Kalou. Qo na ka turaga sa qai madara tu na qo na vakaturaga. E dua na tiki bibi ni veibuli ena siga oya na kena vakaliuci na lotu. Ni vakamacalataki oti ga na soqo, tutaki na bilo vua na tacidra na turaga ni mataqali me solia vua na tuakadra, a veivakadeitaki tale na lotu ni bera ni qai tau na nodra vosa na turaga ni mataqali o Votua. Na vosa oqo a qai ulivi ni ra sa lululu oti na lewe ni vanua mai cava kina na soqo ena siga oya. Bilo ni vanua ni nono ni mataqali ko Votua. Numia na nono vakaveiwekani, vakalougatataki ni ko kei na Kalou. A cola vina le ni yavusa ko na dua. Lougata ni dua ni gauna biu. Sa qai vatavata tu na gona vakaturaga. Lawalawa ni veiqaravi na dela ni vanua e sega ni dua na ilawalawa rawarawa. Lawalawa na maliwa ni mate vata kei na bula. Na kalougata ni da kacivi me da nona na Kalou. Mataka nidai ena yakavi ni siga nikua, sa vakavinavinaka ni sa mai vakavatukanataki na gagadre cecere ni lotu, na kena gadrevi me vakadavori vakavinaka na vanua me rawa ni mana ka dina kina na veiqaravi ni lotu ena veisiga ni mataka. Nanuma mo na cavuta na vakasala vakalotu na siga levu edaidai. Vua na turaga ni mataqali o Votua sa qali. Ka tara tiko na nodaru vanua e sega ni ka rawarawa. E yaga me dei na yalomu, dei na nomu vakabauta. Ke totaki iko na Kalou, qarava na nomu itavi. Ni kila ni Kalou sa nona na qaqa ena veigauna kece ga. Jo, sega ni gauna rawarawa na gauna ni nomu veiliutaki. Lelevu era sarasara tu. Lelevu era tu. Era na vakarau tu me ra na veitokoni, era na veitokoni ena yalo rere. Ia au nanuma meu vakadeitaka nomu vakabauta. Kakua ni qara na veitokoni ni tamata. Qara ga na nona veitokoni na Kalou. Mo na qaqa kina na veigauna kece ga. Ke sega ni dua na tamata e tokoni iko, e tokoni iko na Kalou, e sa rauti iko vakavinaka. Baleta na veitokoni ni tamata e rawa ni da tini ga ena vuravura oqo. Ia na veitokoni ni Kalou, curuma na mate, da na tu cake, tavaki keda na Kalou, koya e tokoni keda na veigauna kece ga. Ka ga au via kaya tiko na Kalou e nona na lewa. Vaqara na nona veitokoni. Vakarorogo na nona lewa. Na Turaga qaqa na siga ni mataka. Na veika e vunitaki na dela ni vanua oqo. O iko e dua na kacivi iko na Kalou. Mo na sereka vakaoti na vanua oqo me vanua vinaka, vakalougatataka na Kalou. Mani tiko na turaga na imataqali votua. Dou tiko na turaga na yavusa vakaturaga na dua. Mai dua saka tiko na vakasama vakayalo lekaleka ko vakabauta me lutua ni veiqaravi sa vakacuri na siga levu nikua. Sa vakasama na kena levu. Sa noqu turi kina na momo ni vanua. Na koto na vakailesilesi ni tabacakacaka iTaukei me inoqa vakadinadinataki ni yanua na cakacaka biri sa me lai qaravi Rewa. Sa na koto na weka yau na lano mai na leqiyau vanua ina Vutukuyawa. Na ilala ka lano mai ina Korotu. Na mataveilekani. Oda dei veisemati tu vakavaleke sara vakadra, vakalewe. Dei mei no vata no nikua ina ke a lei gadrevi me sa vakadara donu na vanua. Ina dela ni yavu ina wavuso na kei lala sa me tekivu ni a nikua. Ina matata Rewa mai ni tutu vakaturaga ni mataqali votua daku sa qaravi a Rewa. Roaroa na lai qaravi ke na cakacaka ni ke lai cabeti na itutu vakaratu. Kia qweta tutu vakaratu a se de veisolisoli ka tara mai votua. Veisolisoli ni a qai mai vakamatatataki, vakatamatataki sara ni 19 19 lewe buli na tuqwaqwa ni Tainaqiri. Mei cibuka leqwa tu na veivakaliuci ni na vuku ni veiwaka eso dere tu na leda no vavanua. Dau naki tu na kea meca, naki tu na kea ca, kei lai curumi. Dau vavunia na tasere ka na kavida. Sa tamdau Rewa ni da muria ke vakadodonu na veiwasa na vitu. E nikua ni sa me tekivutaki ni ake i ka na ilala vou. Ke a sagai na sasaga levu a lai sagai no mai na sasaga ni ke a sagai me vakadara donu na vanua me kua ni ava. Di vakilatia kece na gauna ga kei dara cala kei na vanua kei na levu na tatamosamosa, levu na yavavala, levu na rorogo, e levu na veikua kei so kei dere na ledu cola. Me da tudei mai na veikua dou. Ia nikua ni vakamacalataki na noa itikini ni qu tauci a na boto kei ta na lequ tata qu numea me qu vavinavina. Vavinavinataki na lemu la mai, lemu mei nomu mu mei vadinadinataki nia na sasaga levu sa na kina. Vavinavina i vuaru na taci au ledru yalo kaikai, ledru yalo du. Ru kila tia ledru itavi me ru tara. U tovolea me qu dau veceru tu ena veigauna. Cakacaka ni vanua koya, ledru tamatara Rewa Drusaku. Ru tamatara Rewa Drusaku na tuqwaqwa. Ia nikua, vavinavina no i vuaru na taci au ena ledru tovolea me ru dania na veiwaqu koya no me ru tu e tikai tale leqwa. Ena tu qai au ena ilala. Ke sagai me lai vakadara donu na dela ni vanua. Vavinavina vakalevu vua na turaga ni talatala. La vakaikaitaki ni au a tokoni au tu. Vasalataki ni au no ena veikua tau. Tamunamuni dei ni a Rewa le hatata ena kena gauna. A vecei au e na koya kece i kila tia tu ma kei na tamu tu cake mo tara. Au qi sa tamu dani a levu i kana koya qweta me tara. Vavinavina no ke valevu i vua. Kana na veivakaikaitaki levu. Ka na veitokoni levu a mei solia. Sa vakadinadinataki na nikua sa mei lai cabeti na itutu vakaturaga ni mataqali. sa na kila batu na kai tavi. Vale. Na siga i roaroa. Tamu ni a me cava boto i keni. Sa na kino na vunilagi ni leda i lala. Da dani a ki na vigauna vina. Sa na ki tu da mata. Ni vakabauti a sa tuvatuva vatu kei na Kalou. Ga sa biuta tu kei na Kalou na veivakaraiso kei baleti a boeta ga na kea kawa tamata. Vareki ni na via vikuagi ni vagalu ni na nori kei na nova vaturaga. Sa me lesu me devuru ki na wai ni vanua. Sa tau na kei vakasala vakalotu, vakayalo. Vua na iliuliu ni tabacakacaka. Udumia me qu cavuti ira na leqeu vakavinavina, ni vakavinavina vakalevu. Na vakalevu, lemu yaco mai, lemu mai veitokoni. Lemu mai no, lemu mai vakadinadinataki ni yavata. Na gauna vinaka ni Kalou sa cabe yaqeta. Na yabaki 2008. Vakalougatataki ni da vata na Kalou. Solia nomu batorai na gauna koya me dou tu mai, e ni a vusa ga dou mai lululu, i vanisua, ena vuku ni veiqaravi sa tara beka. Vuli na vitukutuku vakaturaga, vitukutuku ni vanua ni mataqali, vua na turaga ni mataqali Votua. E donu, kalougata lemu gauna ni veiliutaki. Siri yawa na mate mu lima quaqua, sautu na lemu gauna ni no, vakalougatataki na Kalou levu me lomalagi ka tubu levu lotu me levu mana. Dina. Na vakalevu. Vuqa na vanua au vakataleva, au qai qoroya dina, i votavota sa solia. Me vaka ga na ivakarau ni veinanumi kei na veivakadeitaki vakaveiwekani, ratou a lai vakaisulutaki koya yani kina na nodratou vasu sa qai buli oti na marama gole yani e Sawani ena vanua o Vuna ena iTasiri, ena nodratou vakamenemenea na nodratou dra. Duidui nodra itovo, rauti ra vinaka. Au sa qoroqoro ga. Mai Yatu Yasawa, vanua dravuisiga, sautu na wasawasa, vanua ni sarasara, na veinukurama. Lauta mai na ilavo ko ira na saravanua, rawa dei tu na bula, ra marau na lewena, rauti ra vinaka. Au sa qoroqoro ga. Na veinanumi kei na veivakadeitaki vakaveiwekani a se tekivu mai ena iubi bulubulu ni ratou se qai yaco ga yani na marama ni Sawani. Na bulubulu neitou nei, na ga nei tata o Ilisapeci Raileqe. Keitou a sega ni tiko na gauna a leqa kina. Keitou vakavinavinaka ni qo na gauna vinaka. Sikova na bulubulu. Qo na marama ni Sawani. Qo Qo na qo, qo neitou kau. E dina ni sa mate, na kena iboe ena sega ni oti rawa. Sa tale. Ni dau cabe na siga ena draki vinaka, sere tu na manumanu, nodra vakavinavinaka. Na veibuli vua na Ratu ni Yaqeta na ika14 ni Jiune, 2008, a tekivu vakalotu, qai tarava na nona vakasavasavataki koya vakavanua Ratu Semisi Bete ni bera ni buli. Ka au veikidavaki tale ena mataka nikua ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu. Ka au vakabauta ni ena veiceguvi, ena veivakatabui, a salamuria na ilumu e vakarautaki me baleta ni siga nikua e vakatabua na Kalou me baleti keda na siga ni dua na vatulotu kina. Vakaiyaqasi duadua, ravi koya gone duadua, sa noda masu me na noda vata na kalougata kei na vakacegu ni Turaga. Sere ga me tekivutaki kina na noda soqoni ena yakavi nikua, na 169 ni sere. Au sa qai marau edaidai ni da soqoni vata oqo. Loloma sa tau tiko mai ena vuku i Karisito. Keda ki sa kune ni sere, keda qai laga vata vua na Kalou ena siga levu nikua. Au sa qai marau edaidai ni da soqoni vata oqo. Loloma sa tau tiko mai ena vuku i Karisito. Marau, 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 marau ki vua na Kalou. Marau, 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 ni da soqoni vata oqo. Karua ni Tui 6:16. A sa kaya ko koya, kakua ni rere, ni ra sa lewe vuqa era sa tiko kei kedaru ka lewe lailai era sa tiko kei ira. Na itukutuku ga vei tukuna na Kalou na siga levu nikua, kakua ni rere. Kemudou dou kila na soko. Waqa ni Viti na masi qai vata ga na cama. Ia ke sa qai nomudou waqa, waqa ni Viti warai ni tiko na cama, me balance taki na qai, colo na qai. Ke male keirau cama. Ni tiko ke dua na yasana keirau cama dua na yasana. Ena warai ni soko na waqa ni Viti ke warai na kena cama. Sa loloma mai, noqu masu vakalougatataki keda. Vakaturaga ina levu dela ni yavu. No ina siga nikua ina matayalevu. Turaga na Tui Drola. Ka no ina siga levu na nikua. Taukei ni vei na vakatuku yawa. Turaga na Tui Tavua. Na wadi mai na yavu tu. Sa no rewa ina siga levu na nikua. Taukei mai na bau ono. Ei no ina siga levu na nikua. Na kea turaga. Na lequ vanua. Na lequ yavusa o na dua. Turaga na veitacini sa no vata no ina vakatulewa ina siga nikua. Dei vakavinavinai vua na Kalou. Ei, koya nona lewe tata. Sa rogo na Kalou ni vunia na ka. Siga nikua ni vakarau vakayacori no kei tana cakacaka bibi. Me ko daki ka la tarataki yaki na cavu itoko. Me da mai soqoni vata no nikua na mataveiwekani. Me da mai vakadudutaki ni yaki tana gauna vou. Sa vakarogoci yarewa na lewe tata na talai ni Kalou. Ni tu cake tu nikua me qu tara tu na leqeu matanisa. Na kea tata matua vakaviti. VakaiVola Tabu, lequ vakatutusa, lequ kere vosoti. Tabu, o lala na tamata, baleta e wa na iVola Tabu, era sa ivalavala ca na tamata, sega ni yacova na veika e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ki vinati a me qu vakasavasavataki ni au rewa. Tata qu vakayacoria, vosa minimini qu taucia. Na ivakarau ni yalo cala, tale ga au na sa devu yati, me yacovi a me nikua. Ki vinati a me qu tara na ro lequ matanisa. E vei kemuni na veimomo, ka vakabibi na lequ iyau yavusa. Di sa no koto ena siga nikua, ena yavusa ko na dua. Sa tau tu ga mana ke yau, e tau na iqu mata. Na kea qona vakaturaga. Na kea magiti, ka na kei lava. Vaka na leqeu matanisa. Se leqeu kere veivosoti. Se leqeu vakatutusa. Se kei tala kei tatata vakalolo vira. E lequ isoro. I vei kemuni no rewa ina vei nikua. Sa matataki ni a mai na veitokotoko ina dela ni yavu. I vei kemuni no rewa. Qai kora kere i reva. Sa tu ina mata ni Kalou nikua. Noqu sa vakasavasavataki ni au rewa. Noqu daki ta sa vakarogoci a rewa na kea tata. Vakasavasavataki ni ko rewa. Noqu bera ni vakacamuria na imu isoro. Sa ni a wai na levu ni veitukutuku na kei yau, na kei yaqona, na kei magiti na matanisa. Sa vinaka me qu lesu, me uru na kei tata. Sa tei yau, na yaqona, na magiti, na kei lava. Ia mata na turaga ka tu. Soka. O. Uri ewa. O. Uri ewa. Aio. Nei yau na yaqona na magiti na kei lava. Bura. Ni vata na iyau, nei yau ni vanua. Na kei yaqona vakaturaga kei taqe tu na dela ni vanua ni yaqona. Vinaka. Kei magiti ni vanua vata ga na kei lava vakavanua. Vinaka vakalevu. Domo ni tamata. Vinaka. Gatu laki ra. Kaya mata cake na vanua. Vinaka. Na dela ni yavu ni wavuso. Sorovakinia na veiwasa caurakinia devu. Vinaka. Tokoni tea na momo na ratu. Vinaka vakalevu. Solevu na turaga na Tui Drola. Dau e ruku ni baka. Na veiyavusa turaga. Sa ga tule na dela ni vanua ena mata e levu na siga nikua. Vinaka. Na bana ni matanitu da sa vakadudutakinia. Vinaka. Na domo ni tamata. Mai sovaraki na yalo ena vanua. Vinaka. Au sa ga tule na lumuti ni Kalou. Vakadinadinataki na nona itukutuku ni vakatutusa. Vinaka. Sa ke tamata boto me qu mai sobetia na iyau. Na kei yaqona vakaturaga, na kei magiti, na kei lava. E donu ga moli ga kalougata. Cola vakavinaka na nona vanua vata ga na kei yalewa. Cola vakavinaka na lolotu ga na kei yalewa. Cola vakavinaka na tina ni vanua. Me ra isususu yaga na dela ni vanua e qeta. Me ra vakacava ni na luvia e qeta. Ra sau ina na veigauna vinaka sa na tu i domata. Leda iliuliu ga na Kalou ga tubu tu le lotu. Ana, dina. A vina. Vina reki. Vina valevu. Warna. Warariki na ya momo na vimlou. Sa qei lagiti turi kina yau levu. Na yaqona vakaturaga, na magiti levu, ga na kei lava vakaturaga. Sa dua noda masu. Na ligaqu na Kalou, matai keimami, matamuni na Tamai keimami vakalomalagi. Au sa laveta na nodra isoro na tama ni vanua sa vakarau buli ena siga nikua. Era sa mai tukuni kataka na yalodra. Era tukuni kataka na nodra vuvale, era vakadinadinataka na Kalou ni tu na nodra malumalumu. Keimami sa dabe na Kalou na vosa ni cavuta vei Pita. Pita, na ka kece o sereka e vuravura, au na sereka e lomalagi. Na ka kece o na vauca e vuravura, au na vauca mai lomalagi. Keimami sa vakaiotaka na Kalou ni sa laveta na kamunaga oqo. Ni sa sereka na nona bula. Keimami sa sereka vakalewe ni yavusa. Au masu na Kalou ke tu eso na malumalumu ka sega ni tukuni kataka na siga levu nidai. Ni yalovinaka na Kalou ni qai sereka. Ni vagalalataki koya na Kalou, ni solia vua na yalo vakacegu. Me qaravi na Kalou na itavi ni siga levu nikua ena yalo malala. Ni sa vakabauta na Kalou ni sa tiko vata kei koya. Cabora na wai ni vanua kei na kakana. Ena gunuvi ena maca, ena laukana na kakana ena oti. Au sa masu na Kalou na vosa totoka e vakatusai ena siga nidai. Sa dabe na ka o ni a cavuta. Ni dou sa bera ni vakacabo isoro, dou lako mada. Dou veiwekani vinaka, dou qai lesu tale mai, dou na qai mai vakacabo isoro. Qai vukei keimami na Kalou. Ke tubu na dravuisiga, se tubu na Kalou na viakana, me kakua ni yali vei keimami na daukana veidovi kei na gunu veivota. Ni vakalougatataka na Kalou na veiqaravi oqo. Ena yaca i Jisu ga na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni Jisu. Emeni Jisu. Vinaka na turaga na talatala, vinaka na pele na wavu. Sa cola vinaka na liga turaga na vuku. Vinaka. Mada. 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 Na lotu. Kalougata na noda soqo nikua. Kalougata tiko na veiliutaki. Qaqa na vanua na siga mataka. Sevu, sevu ni bula, da kalougata vata. Vinaka. cola vata kece. Ia. Vinaka, vinaka, vinaka. Ia, da sa cola vata. Yalo vinaka na momo sa rauta na meda yaqona. Sa qai maca vata tu na yaqona vamomo. Na vusoko na dua. Momo, na vibulou, na yaluvi. Sa rauti ya, sa rauti ya. Na vakalevu. E, tama. Mo cola. E matanataki tale na itukutuku ni soli ni itutu a caka ena gauna makawa ena veibuli. E taravi rau na yadra o koya e liutaka tiko na cakacaka ni veibuli. Rau taravi koya yani o Ratu Semisi, oqo o koya me buli, kei koya me na veibuli na turaga ni mataqali o Votua. E dakudrau, rau yadua toka kina na sau na iliuliu ni tokatoka ena mataqali turaga. Rau okati me rau itokatoka ni ulumatua. Ratou qai tiko mai muri na qase ena itokatoka ni gone. Na isoli ni Buyaca. Na Ratu. Leqi au itutu vakaturaga, inaki tu ga i vei au. Numia na vanua. Numia na lewe ni vanua. Vakalougatataki ni iko na Kalou. Qai matara tu na yaqona vakaturaga. Na vatu, na vatu ni vanua, na tabua ni veibuli, na veivakaliuci sa vakayacori nikua, mo sa vakaliuci ke mo liutaki na yavusa. Numia na yavusa o Nadua, numia na kea kawa tamata. Me vakalougatataki ni ko kea na Kalou. Na bilo, na bilo ni vanua i na Wavuso. Na kei au cola. Sa soli vei kei iko mo lewa, mo maroroya, mo maroroi kei na vanua. Maroroi kei na Kalou i na dela ni vanua. Maroroi kei na kea no vakavanua. Maroroi kei na kei au vakavanua. Sa vakalougatataki ni iko kei na Kalou. Au qai vacavata tu na yaqona vakaturaga. Vakavinavinakataki na Kalou ena siga nikua na yaco vakarautaki. Rawa ni da mai soqoni vakamataveiwekani na siga levu ga nikua. Vakavinavinakataki na Kalou. Koya na nona volai Taniela. Sa lewai mai vua na Kalou na nodra matanitu na tamata. Vaka ko Joni. Vakaitalava ka yaco na yaco vakacalava. Dei vakavinavinaka nikua. Ni vinaka ya noqu tauvi ya noqu vakavinavinaka. Na veisau ya levu. Ni tamu ni vakavinaka na uca. Dei mo vakanoi na vanua i Yadeta. Dei na siga levu na nikua. Vakavinavinakataki na matanitu. Na nodra lomasoli mai. Me ra mai veimaroroi, me ra mai veitaqomaki. Vei kora na dau ni veiqaravi, vei kora na dau maroroi ca. Vakavinavinakataki na tabacakacaka ni ovisa. Ni vakavinavinakataki ni koro na veilewe mai Navutu. O Fredi qai Maca qai Joana. Vakavinavinakataki ni na yavusa ko na dua. Ei loloma vata ena siga nikua. Na itukutuku ni veigauna. E sa levu na soqo me dau yaco kei. Soqo ni lotu, soqo ni koronivuli. E dau soqo ni kena na veigauna sa devuyaki. Nikua kei vakayacori na koya kei kena soqo vakavanua. Ko dai ka tara na kena cavu itoko. E da mai vakaduduataki ni ya ena siga nikua. Ko dai dai sa mai veivakataudeitaki noke ena siga nikua. Na siga nikua, e tauca na noqu tata ni vakavinavinaka. I veke mu vakakila. E vakabibi koro na veitacini na itokatoka i Wavuwavu. Koro ka rucovi koro na Kalou. Me ra telima ni Kalou. Kena kea vakayacori na soqo ni levu kema ena siga nikua. Laga na tata ki vinatia na vava na turaga. Ki tamla mai ni veiqaravi. Ki la mai ni dau veiqaravi. Me na vukei au kema na Kalou. Lokoto na turaga, na veibulou, liuliu ni veiyavusa, na vakailesilesi vakamatanitu. Koro na vulagi sara vanua me na vutu na yavusa ko na dua. Tauri a nona ni tata ni vakavinavinaka. Sa ko na nona ni veiyavusa. Na vitu. Na vitu. Vuli na vitukutuku vakaturaga. Qai donu ga moli ga kalougata. Kalougata levu veigauna. Lomadonu mai Jiova, vakarorogo yani na inaki ni meca ni ca. Na kele ni veiliutaki o Karisito ka tubu le lotu ga levu mana. Ei, dina. Ni lequ ravi duri ki na cakacaka biri. Na tule na lequ beli ni yavu beli vakatulagi. Era na vakatacini vakaviliveli. Na inono vakaturaga na digauna. Ni vanua i Navutukuyawa. Ga na vakaveiwekani taucoko me yaco sara ina Buona. Liu ni yavusa ko na dua. Ni cava na cakacaka biri ni veibuli. Tere malumalumu ni se bera ni laki diva na isulu. Nuru vakacegu na kemomo. Vakatakini na da vakaraitaki na neda kila vata ena siga nikua. Maqera ni da mai lululu. Ni sala i nodi na inono vakaturaga. Meda tu mai na momo ni vanua, na veibulou, na saravou. Vakaraitaki ni ya na leda sa vakadinadinataki ni ya. Sa mai cava, ga qaravi vakavina, na kena vakatamani na vanua, ina siga vinaka nikua. Kena. Na cata na dredre vakaturaga na Tui Yaqeta. Tou na qasa na vuqa ni sivaliva. Ni wavasu. Mai tutaka riki na FF na nikua. Mai vono timu no. Na vuku ni sivaliva iko ra kilai. Na vanua ka drodro tiko na dra vakaturaga. Maru sa mai nokoto na veitacini. Ina siga vinaka nikua maru mai vakadodonutaki ni yanau. Na vuku ni itavi sa vakacalai. Sa lai maru masu. Na rua na yavusa kei rua. Na yavusa ko Vanuakula ka na yavusa ko Drodro. Na vakalougatataki ni mu na turaga. Na vuku ni itavi sa soli vei kemuni. Na vuku ni dra ka drodro yati na sivaliva iko ra kilai maru mai nova veitacini. Ni mai maru mai kele maru tata lekeleke. Vakavinavinaka vei kemuni na vuku ni itavi. Vakalougatataki ni mu turaga. Sa qai tubu tale kina. Ia, gauna riga weme. Tara riga na lamai, lewe ni yavusa. Na devu riga weme sa na lesu leba na isulu me na imaroroi. Na iyaragi ni cakacaka, ni qele qaravi na sulevu, qele vakayagataki leqa na kena gauna, ena tuva ni yana Kalou. E dua na gauna lagilagi vei ira na donumaka na veibuli oqo ni ra sega ni kila se gauna cava tale era na donumaka e dua na veibuli vaqo ena loma ni yanuyanu. Vei ira na saravanua, e levu era qai raica ni totoka ni vanua era guta mai e tu vata kaya na kena ivakarau me vaka era sa mai vakadinadinataka sara. sa buli oti na turaga na Ratu ni Yaqeta, era sa qai dui lesulesu tale na veiwekani.